Omare, kako si ti danas? Kako si jučer proveo noć? Super. Di si bio? Super. U kući. Nisam niđe izašao. Nigdje nisi bio. Još uplje. Oj, lažo. Još uplje. Ja se opio jučer. Oj, lažo. Da šta je, bolo, vidiš da ne vjerao se mi na šta liči kako mrtva baba. Mrtva baba. Kako si ti, omčo? Di si ti bio sinoć? Kako si proveo vikend? Kući, brate. Kuć si bio. Isto se nalio kod tena došao, a pijem yes, da sam si. Kuć, koji naka. Di si ti naka bio, kako je te bilo sinoć? Te volim kuć. Ja naka igrali kantara što jesu. Naka jučer okreto 25 mojeta ljudi, znači ono se treba. Naka ne da kiše za mojet. Naka ne da kiše. Kako si ti Makedonac, kako si ti proveo svoj vikend? Mutirane. Maki je vikend proveo na kompjuteru. Vjerovatno. Igru FIFA.